Manja along longle alam ke ajok Donyi angbong ahirthe tan kachetonte keklang. Karbi Jutang Humri Asong ningkan hini kechok katalon pon. Bang 1000 sose atum BJP along kachepa-okdun. VDC chairman ahin pen lang-ok aso keron pon. Karbi Anglong arlo tovar tongpli mate four lane atovar vanglo pu pen kaiketa longle alam ke, kaiketa longle kachithi, kaiketa komatne alongle thijok, kaiketa ARO mondol atum longle cherailap pu pen chenglok nonputa jutje plengple. Lasonsi Manja Men Rongphar arong along ta longle alam ke ahir nang ingtangraklo. Jasemet Ingti hem lapen Timung hem angbongsi lam charbok pon. Jasemet 1976 aningkan Hari Ingti atum edon Timung hem aphansi labangso alongle jorlo. Laso aphi Timung hem atum abang thengpi kove chek che-esi pathirlo lapen madu ta pasiksak abang avelo. Bonta laso alongle non four lane parlo pondet aphi ke Hari Ingti asopo Dakvam Ingti atum abang ke lake longle jor longle Timung hem atum aphan ke pusi akoi van. Laso ajok Donyi angbong lam kacharbok kachetorko nangdolo. Laso alam ingdangbomsi Land and Revenue EM Amarsing Tisso along anta lelo. Alam kapangsamji aphan KSA Manja aro atum ta kachingvai aphan Paipai niphai 22 arni adim an paledunlo. Lapen rong asar rong arat kachetonte Donyi lapen KSA atum angbong chingvai ponlo. Jasemet longle kejor atum abang ta nonke phan phokep nangthakthu nangji pusi kehang padoponlo. Bonta halapu kenamdun atum ta kenamdunvek alongle apotsi puthot kethakthuji pu kekroikrelo pusi lamthe chepaklang ponlo. Pupu Donyi angbong kachetontedet ajok alam me chingvaidet aphi anta chepajut thekthedetlo. Puthot kachepangsamthuji aphan me chephatthuji puta lamthe longponthu. Manja pen Junison Rongpi lapen Indrajit Teron report, Malong News. Si ra, 12 ma, 12 ma bagi sini hudi bo. 96 son, Shonibar arni. মোৰ শনিবাৰ দিনা মেন ৰংফাৰ গাঁও নিবাসী থকা মেন ৰংফাৰ ৰং সেইটো আবাং হ'লে দেই। শ্ৰী লাংটুক তিমুং, পিতা ধনসিং তিমুং। আচাৰ বুঢ়াকে ধনসিং তিমুং। মোৰ নিজ দখল কৰা পাহাৰীয়া মাটি, hala Hari Ingti abangsi pilon দখল me alongle. অৰ্থাৎ ঘৰৰ ভেটি মাটি, ema bete isa. পৰিয়াললৈ পৰা, পৰিয়াল angbong alam, hangso don kepu পৰা মাটি চমজি দিয়া হ'ল। উক্ত মাটি ভৱিষ্যতলৈ আপত্তি নকৰোঁ। Mo aphi ta ne thang alam ta avelo. Jodi jongsi mane nepa, mane আপত্তি কৰে, pini jongsi ako hota thu pulo tangte কৰে, tente sorkar aron ateng pen bichare. এয়ে মোৰ নিজ ইচ্ছাৰে lasi nini সংস্থাৰ pen চহী কৰা হ'ল। Suri kipi abangke? Suri kipi abangke Songsing Terang Gaonbura, 1 number. Avelo. Lapen Desoi Teron, lata avelo. Lapen si Borsing Phangcho, lata. Lapen Piri Teron. Piri Teron rong. Borsing Terang, lata dolang. Lapen ke Sar Ekru, Sar Ekru ke lagi. Halabangso pura. Ada longle kejor abang. Kejor abang, kejor abang, kejor abang pen, lake, kene kejor abang asuri huri. Ada kong kan. Apna bisai huri. Ong nangli suri pidun longle ke. Oh, lo, lo lake. Ida sar por chong dalam ni ke. Chinong nang, buyan na he. Klem nangkok. Nang bang kejor atum longle. Aha. Kesa la kamu ini, kaningje. Suken ke risomar. Kali, kali. Hala kamu ini kaningje, suri ke thom men Paikas, bidam, bidam. Aha. Ante. Ante labangso alongle alam ke ahokpet alam sila nang nang. Mane laga ta nipo duphor kang, duro kang si neli ta aret chelong nangji pu ya lahen neli ta. Chelong, chelong nang pu ya. Nangli kachinidun. Chinidun lo neli ke. Chini ne la chelong neli. Chelong neli. Chelong. Chelong. Chelong nangji. Lam ke. To mo neli abang ke bypass pidet mo didi. Bypass pidet lo tangte la-an aningkan pen la neli phan nangtum. Nangthan to, nangthan pidet ke. Non nangli kaningje abang ke lapu lapu lama chinilo didi, neli longle chelong nangpo. Te laso longle aphrang pen ta Timung hem asonsi cheraidet, la nangli ta pu chini ma chini. Kali nangli chini ma chini anta laso la. Segun pine, chek pine, choi adak pine, chini ma chini. Nanglitum longle. Choi halaso pen choi kum detlo. Nangthan detlo ki, la, ki pita. Lo ki nangthan lo. Ke non si neli isi thangle, ta thangle, tok, ta tok, dore. Bypass ke nangtum chini tong velo bo. Wan thanon. Laso kesung, kesung, mar kesung, kesung, ajoine si, poisa ke ela 3000 bo. Halaso, kan lo. Ho, prang ho lo. Ilo hai tum an. 1996 la. Pi langsot ke, hapi ta thengpi saidela. Athema neli to chonam dunveklo. Hor ke segun ta ave, chek ta ave. Ke nelitum segun ta puta hini chojor-etlo, chek ta chojorpiklo ante. Kopisi non phurve ke vang putame bang alam arjuje det nangji pulo alanglitum pusitame. Pupu rong lapu ta isi lo pulote nelitum aneng so sarpi si kelele. Lapu nelitum ta donlo pupu ta lasi chibong hepin ba ingsamjin pen pupu ta mila mili dolo te non son mai chingrum nangnelo mati. Non ke abatai batai ta nelitum me chu ta hodak ta nangdun nangkoklo si mo pen ning chilo armai ma. Nanglitum ahok chojor tangdet alongle bolle pi apotsi non alam pado ma ta armai nanglitum dui kari kechingvai me kano he. Nelitum ta kam nangmam do narelo pu me ta neli ke kipulo. Neli longle pusitame nangthijok pute neli ta neli ning jangje do. Non armai atum pusitame chojordetlo ante kopisi ako chohang nanglang ma. Ante non isi alang alangtum krohem longle namlo. Alang krohem so chithi ok alang nam pi thekthelo alam abangke. Laso alam point ke laso si lerokji. Ni, non nanglitum longle nangchilang nanglitum ta nangli ning jangje do. Non ahut poisa long-olo pule menmen chidujok lason kali monit atum ke lagle mila mili do non nelitum nangchojordetlo ahok. Sitame to nangtum ta nanghon ponnon pute nelitum ta inghon pon nangpo mati. Nanglitum aphan an mai pangrumji akam avelo lake. Neli ke pu abeta dunde, pu abeta dunde. Neli pula nangtum matha ta abe kachidun, abe chidunde neli ke. Nelitum bihek pen non neli so neli mun alo thekdun long. Non phurve ke bang hosi mane alam karjusi. Nelitum nangchojorje lang pu ke chokchelo mati, atum chojorveklo mati jo. Chojorveklo. Chojorvek ke la ne punu atum rong asar ana pune nanglitum pu-un pe he punu. Chojorje lang pu he laso longle chojorveklo mati. Jo hai si nanglitum mente rong asar ta la. Rong si pachipuhong are pu ma nanglitum neli ke dundelo ma. Ajirat alongle nangkam ya, ite jibon. Te sorkar pen tame komatsi thengpi kacho-e ma, halasi amalik. Thengpi malik. Komatsi hem kacho-e ma, halasi amalik. Lasi alangli jongsi nelitum amen alongle le lake. Office along ta, kitab along ta nelitum amen si dole putan te alangli. Nanglitum along tangka nangchohang dunji tame longle apharman si nangchohang dunji. Nangli chek adam, segun adam, tamane MP madam ke nangchohang dunji, jinar apo sa nangchohang dunji. Lasi nelitum kematha alam. Longle ma longle anam. Longle ma longle anam. Longle ma longle anam abang, chiri kon tong four lane alongle nangchidu nelitum chinine. Ta longle ma longle anam abang, chiri kon tong 25% pinon. Timung hem asor abang 75% pinon. Lapen jirar abang ke nangtum Timung hem asor si longle along MP, tengkang, cheki, po jirar ko sa nangtum jirar. Lapen ahin alongle anta nangtum Timung hem asor le elo. Four lane kedam ahin an, Timung hem asor enpo. Lapen longle ma longle anam pen 25% denon, lapen jirar anam abang nangtum enlo. Pura whole apoisa pen lang. Whole apoisa pen lang lo. Laso longle abang. Kali longle ma longle lake. Whole, whole. Mane la chini isi le four lane dun. Pusitame laso anam pen ma kelong. Pen 25% lo. Alongle bo, alongle anam. Ta laso alongle along kedun along pen. Segun irong le dun. Ma chek le, thang, ma chek le dun pusita. Laso poisa ko-an ma la jirat tu mati ni. Hala abang ke nangtum Timung hem asor en eto. Ahin an ta nang, hala alongle ta nang. Lapen ahin kedo ko-an ma. Je four lane sor pondet pen ahin kedo longle dolang, tangte, la nangtum en tu. La nangtum chedon chedon de ma, nelitum chini. Paipai niphai 23 arni Karbi Jutang Humri Asong ningkan hini kechok katalon pon. Kedamtang ningkan hini aphrang amahang kepathek labangso asong ningkan hini nangplengsi alir alon pen talon pon. Adap porphai sirkep malom pen song ameiphu Habe Teron song alama ingthur ponsi Narlosoni ajaimek pangcheng ponlo. Labangso asai along alohi aman pen rong asar, SGB lapen chenglok atum ta chetongdun. Labangso Jutang Humri Asong atum pen jasemet akemang ke ovemi atum aphan amethang ajutang jubat kapachinghon pon thekji aphansi bor-i ponlo. Athe non kai kirla pu ajok ovemi atum amethang ajutang jubat kachinghon kapangkre dokok lasi kaiketa amethang akhei ajutang kapachinghonji aphan thanmum pon bompo puta song kachari atum pen lamthe chepaklang pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. BJP atum along 26 MAC hailap aphi ta dojoije. Kevangji MP a-election aphan non pen chesik pon tanglo. BJP along apharo pharo amonit kedun amei inglum tet tanglo. Lasonsi Paipai niphai 23 arni ta Diphu along bang 100 sose atum BJP along chepa-okdun. Laso ahut APHLC, Congress pen chenglok asong aklembang atumsi amethang asong che-osi kedun pusi BJP atum pangdak pon. Labangso ajaimek Diphu along kedo Atal Bihari Vajpayee Bhavan alongsi pado pon. Cheroktok arat atum pen kachethan pon ke lapu henlo non ateng pulote MP a-election ta BJP atumsi hailipo. Athe non malom ta APHLC, ASDC atum ke kachesorsa ansi arni kethon armu kesanji kalisi pu. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Dhansing Teron, MP Horen Sing Bey, MLA, AM, MAC atum ta chetongdun. News Desk Report, Malong News. Howraghat constituency keparlo Howraghat along Paipai niphai 23 arni akimi BDC a chairman Budheswar Teron ahin pen lang-ok aso keron pon. Labangso along block mate fishery assistant officer Mensing Lekthe, Longkiram Kro lapen Democrat officer Baburam Kro atum chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. Jilangso Silonijan along bus kachingkoi. Paipai niphai 23 arni adap porphai nerkep ra chitim apor malom Borpathar Police Station keparlo Jilangso Silonijan along ihum sa bagan along kachongdadun atum aphan kepon kevon abus adu keke kanghum along bus katebar abang khang un-edet ajok langteng along suichoklo. Kadokave bus along kachethap amonit aphai lake bang 35 do. So angbong pen bang sirkep amonit atum abangke ahiring tangrak pen areng ahu sorin tilo. Birta tokbom apor ahut anke kithi kejang abang avelang. Adunthu Borpathar Police Station atum pen cheparideng ponsi kachingkoi abus along kadokave aphan pajok ponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi report, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.